Binbir Gece Masalları 713. Gece. O aralık içeriye gayet güzel olan karısı girmiş. Kocasını düşünceli görünce sebebini sormuş o da. Ey hanım, bu yaşa geldim, bir evlat sahibi olamadım. Bunun kabahati yalnız senindir. Zira ikinci bir defa evlenmeme razı olmadın demiş. Kadın ise kabahatin kendisinde değil, onda olduğunu söylemiş. Her neyse çavuşbaşı o gün sarayda birkaç günlük bir iş aldığı için sefer hazırlığı yapmış ve yoluna revan olmuş. Hatun kocası gittikten sonra can sıkıntısından pencerenin önüne oturmuş, dışarıyı seyre başlamış. O aralık işte Acuze de oradan geçiyormuş. Belki derdine çare bulur diye ona hemen kapıcıyla haber göndermiş, eve aldırmış. Elini öpmüş, Acuze de kendisinden ne istediğini sormuş. 714. Gece. Çavuşbaşının karısı kocasıyla aralarında geçen konuşmaları nakletmiş. Bu yüzden huzurunun kaçtığını söylemiş. Acuze bunu fırsat bilip, ''Ey kızım, sen hemen Şeyh Ebu el-Hemlat'ın ziyaretine git. İsteğin mutlaka olur.'' deyince hatun oraya birlikte gitmelerini teklif etmiş. Sonra da hemen üzerine bir ferace alıp yola çıkmışlar. Konaktan çıkarlarken kapıcının sualine cevaben de hatun gidecekleri türbenin yerini söylemiş. Birlikte yola revan olmuşlar. Acuze içinden hatunun üzerindeki mücevherleri nasıl soyacağını düşünür dururken tüccar çarşısına gelmişler. Acuze tanıdığı gayet güzel bir tüccarın mağazası önünde durmuş. Biraz sonra hatun da yanına gelmiş, ona kendisini orada beklemesini söylemiş. Zavallı kadın mağazanın kapısı yanında beklemeye başlamış. Acuze de gitmiş. 715. Gece. Biraz sonra tekrar gelmiş. Bu sefer mağaza sahibinin yanına varmış. Ey efendim, şu dışarıda gördüğün benim kızımdır. Kendisi gayet akıllı ve namuslu bir kızdır. Onu evlendirmek isterim demiş. Delikanlı bu sözlere çok memnun olmuş, sonra birlikte yola revan olmuşlar. Bu yerde çapkınlığı ile meşhur birisi varmış ki lakabı Boyacı Mehmet imiş. Hemen ona gitmiş koca karı. Derdini anlatmış, demiş ki, ''Ey Mehmet Efendi, biz bir iyi kişiyiz. 2 çocuğumla birlikte konağımız tamir edildiği için sokakta kaldık. Allahu Teala Hazretleri beni size gelmeye teşvik etti. Bana yardımcı olunuz.'' Adam, tüccar delikanlı ile gayet güzel olan çavuşbaşısının karısını görünce çapkınlık damarı kabarmış ve Acuze'ye 3 tane anahtar vermiş. Bunlardan birisi haremin, diğeri selamlığın ve en sonuncusu da evin giriş kapısına aitmiş. Acuze anahtarları aldıktan sonra yanındaki tüccar ile çavuşbaşının karısını almış eve sokmuş. Önce hatuna, ''Ey kızım, işte Ebu'lik Hemlat denen zatın yeri burasıdır. Sen yukarıya çık, ben şimdi gelirim.'' demiş. Onu yukarıya göndermiş. Sonra delikanlıya da diğer odaya göndermiş. Ona da aynı şeyleri söylemiş. 716. Gece. Acuze delikanlıyı da öbür odaya koyduktan sonra çavuşbaşının karısının bulunduğu odaya girmiş. Hatun bir an evvel şeyhi görmek için sabırsızlık gösterince Acuze demiş ki, ''Kızım, seni hemen şeyhin yanına götüreyim. Lakin onun bir oğlu var ki yarı meczuptur. Eğer üzerindeki mücevherat ile yanına girersen hemen üzerine saldırır. Onun için üzerindeki kıymetli şeyleri buraya bırak.'' Hatun hemen üzerindeki her şeyi çıkarmış ve çırılçıplak kalmış. Acuze onları bir bohçaya koyup sandığa kilitlemek bahanesiyle dışarıya çıkmış, bir kenara bırakmış. Oradan delikanlının odasına varmış. ''Oğlum, bizim bir haset komşumuz vardır ki kızıma senin cüzamlı olduğunu söylemiş. Kızım ille de seni çıplak görmedikçe razı olmuyor.'' der demez tüccar delikanlı üzerindeki elbiseleri çıkarmış. Yanında bulunan 1000 altını da teslim etmiş.
Acuze doğruca boyacı Mehmet'in dükkanına varmış. Boyacı Acuze'yi görünce memnun olup olmadıklarını sormuş. Acuze de Allah razı olsun. Ancak eşyalarımız yolda. Ben onlara bakmaya gidiyorum. Sen şu altını al, evlatlarıma biraz yiyecek bir şeyler götür deyince boyacı Mehmet'in canına minnet bildiği bir şey ayağına geldiği için memnun dükkanını çırağına bırakmış, çıkmış gitmiş. Biraz sonra Acuze çırağı da hamallarla meşgul olması için ustasının evine göndermiş. Dükkanda yalnız kalmış. 717. Gece. O aralık oradan geçen bir eşekçiye Acuze seslenmiş. Demiş ki, bu adam birkaç kere iflas etti. Şimdi de tam iflas halindedir ve birkaç gündür meydanlarda yok. Kendisinden alacaklı olanlar kadıya şikayet ettiler. Neredeyse kadı gelir. Sen bana şu eşeğini ver. Al sana bir altın. Sonra burada bulduğun bütün boya küplerini kır ki kadı geldiği zaman içeride bir şeyler bulamasın. Eşekçi Acuze'nin söylediklerini dinlemiş. Bir altını almış, sonra da bütün küpleri kırmaya başlamış. Acuze de eşeği aldığı gibi emanetlerini bıraktığı attara gitmiş. Eşyalarını almış, doğruca evine varmış. Kızı annesinin birçok eşya ile geldiğini görünce memnun olmuş annesine. Ey valide sen bugün neler yaptın diye sormuş. Acuze de kızım ben bugün 4 suç birden işledim ki bundan her birisi ayrı ayrı mutazarrır olan 4 kişi çıktı. Fakat beni korkutan bir şey var. O da eşekçinin beni tanımış olmasıdır demiş. Biz Acuze ile kızını bırakalım. Gelelim boyacı Mehmet'e. Zavallı Mehmet sevinçle yiyecekleri almış, arkasından gelen çırağına vermiş. Yolu dükkanının önünden geçtiği için eşekçinin küpleri kırdığını görünce aklı başından gitmiş. İçeriye girmiş ve eşekçiye yaptığının manasını sormuş. Eşekçi de elhamdülillah sen kurtuldun demiş ve Acuze'nin kendisine naklettiklerini aynen nakletmiş. O zaman zavallı adam nasıl bir badireye düştüğünü anlamış ve başını dövmeye başlamış. Eşekçi de eşeğinin gittiğine yanarak ahu figan etmeye başlamış. 718. Gece. Eşekçi hem ağlar hem de boyacının yakasına yapışır. İlle de eşeğimi isterim. Zira bu hatun senin validen olmasaydı sen dükkanını ona emanet etmezdin demiş. Esnaf da ondan yana çıkmış. Nihayet esnafın da aracılığı ile evinde oturduklarını söylediği Acuze'yi bulmak için esnaf ile birlikte evine gitmişler. Bunlar eve gide dursunlar, gelelim boyacı Mehmet Efendi'nin evine. Çavuşbaşının karısı bir müddet Acuze'nin gelmesini beklemiş, gelmediğini görünce odasından çıkmış, Şeyh El Halat'ın ziyaretine gidiyorum diye tüccarın bulunduğu odaya girmiş. Karşısında çırılçıplak bir insan görmüş. O zaman tüccar hatuna demiş ki, ey sevgilim, validen nerede? Seni bana tezviç etmek için buraya getirdi. Neredeyse bul da gelin deyince hatun hayret etmiş ve Acuze'nin kendi anası olmadığını, anasının ise çok seneler evvel öldüğünü söyleyince tüccar nasıl bir Acuze'ye dolandırıldıklarını anlamış ve hatuna madem ki ben Acuze'yi senin validen olarak biliyorum, kayıp ve zararını sen ödersin deyince hatun itiraz etmiş. Asıl kendisinin tüccardan alacaklı olduğunu söylemiş. Bunlar burada bu şekilde münakaşa ederlerken boyacı Mehmet ile cemaatta gelmişler. Boyacı içeriye girmiş, her iki genci çıplak görünce hayret etmiş. Sonra annelerinin nerede olduğunu sormuş. Zavallı gençler hatunun anneleri olmadığını söylemişler ve başlarından geçenleri nakletmişler. Bunun üzerine boyacı her ikisine de evlerinden çıkmalarını söyleyince her ikisi de itiraz etmiş ve bu durumda evi nasıl terk edeceklerini sormuşlar. Boyacı naçar onlara kendi elbiselerinden vermiş. Hatunu evine göndermişler. Tüccar ile diğerleri de valinin huzuruna gidip dertlerini anlatmışlar. Vali şehirde bu acüzelerin çok olduğunu, buldukları takdirde hakkından geleceğini söylemiş.
Hep birlikte Acuze'yi aramaya çıkmışlar. Bu sırada Acuze de kızına yeni bir melanet yapmak istediğini söylemiş. Kızı Zeynep ise bundan vazgeçmesini ısrarla tembih etmiş. 719. Gece. Acuze kimseden korkmadığını söylemiş ve cariyelere mahsus elbiseler giyerek sokağa çıkmış. Meğer o akşam Bağdat şehbenlerinin oğlu sünnet olacağı için konakta büyük şenlik varmış. Acuze işte bu konağın önünden geçerken kapıda bir cariye ile şehbenderin oğlunu görmüş. Hemen yanına varmış, selam vermiş ve "Ey cariye, sen hemen içeriye gir. Hanımına inşallahü teala niyet ettiği şeyin 3 gün içinde olacağını söyle" demiş. Cariye çocuğu kime bırakacağını sorunca "Ben bakarım" demiş. Çocuğu kucağına almış, cariye gittikten sonra hemen küçük çocuk ile doğru kuyumculara giden Acuze, ismini daha evvelden bildiği bir Yahudinin mağazasına gitmiş. Kuyumcu daima şehbenderin evine gittiği için çocuğu tanımış ve Acuze'ye itibar etmiş. Ne istediğini sormuş. Acuze de "Ey efendi, hanımım senden birkaç bilezik ile küpeler istiyor" demiş. Yahudi canına minnet bildiği bu eşyaları vermiş, üste de bir sürü hediyeler takdim etmiş. Acuze bunları aldıktan sonra çocuğun biraz yanında kalması için Yahudi'ye ricada bulunmuş. Zira daha alacağı şeyler olduğunu söylemiş. Yahudi de buna kanmış. Mücevherleri aldığı gibi Acuze doğru evine gitmiş. Şehbender'in oğlunu da Yahudi'ye bırakmış. Gelelim konağa. Zavallı cariye hanımına Acuze'nin söylediklerini nakledince hatun şiddetle yerinden kalkmış ve "Ey budala, koş kapıya. Zira benim tanıdığım böyle bir hatun yok. Bu kötü kişidir. Oğlumun başına bir hal gelmesin" demiş.